megalayapost.news. Kasanjuk kirang bakur kabriu nyutram hanen kasngi kilalet chandan banyak kendu yoma thombor shiwan Chief Executive Member ke Jaintia Hills Autonomous District Council banaiti sandan da kador khas ban kerpat ru hakaban tauan ha Jaintia Hills Autonomous District Council na kabantaban penne ya karuti khenkur khenka na kabeishitlum ke kasi Jaintia Hills District ha kajula Meghalaya kumbalapan pau hakani kador khas balaiti shausi ke JHADC uma thombor shiwan bat bala soi kerteng do ba RL Kharpran kum Presiden kasanjuk kirang bakur kabriu Nyutram Bal Secretary Uba Rafael Warjuri kapang ka baki penpau kalong man kerpat ya ke JHADC lingba ke ikhtiar kum klidu ke JHADC bantawan hak bayade berkariti dustur khenkur khenka na kabay kumbala hiar pateng nadu kilongshwa manshwa menor lapan pau hakador khas bakariti dustur khenkur khenka na kabay kamdai tang jingbet hak imlang kasalang henrei kanongrim na kaslam kabukup ya kasnap benrio kari kanti kari dai riti karukom barenti bat bate song salonsar ya kajaj benrio kani kariti dustur Sno nadu ka jer ka tho ka poi kha poi man ka yap ka im hadu ka sanshar khadar habro ko ka briu nyutrab nyawasa lapan pauru baka bapenne ya kakur na kalyang jong kabay kadai ka tolong jong kiriti dustur ka akor ka burom bakelum jong ka jeng imbreo pateng la pateng kani ka kenhun ka portoru ya ka Kasils Autonomous District Council KHADC kabaladap shnai ka an Kasils Autonomous District Kasis Social Custom of Lineage Act kat kandai spa kandai punyo bat kabala batajli biang amen house nam arjar arpulai na kabantaban yada bat penne ya karukom hiar pateng kakur kat kum kiriti trai kibala klalong an tenrai laong ru kabatawan marangkat lang da ka JHADC kanong renti ya kajaj benriu pura habaro kawi kejela na kabantaban penki rasong ya kadaw jong kariti sanshar karu India bala penkub haki Autonomous District Council katkom ka kernit benriu ka Schedule of the Constitution of India madna kalyang ka jungi na Khasi Hills ni da yeshong ke jingyalang halor kani di isu bat kini ke isu tentang isu ko on ba kakta tang yani ko Khasi Hills anrei kakta hi ya ka bri nyutram baro koi kuntang ni wan khang ta kasni bani kendu di CM Bedol Group jongga Jaintia Hills Autonomous Council bat ni donbok subon ba ha jingya kendu I donlang ni deputy CM EM bat mangi kumni kumngiadan hakan kapor Presiden jungi Secretary jungi Executive Member jungi wan lang kumni bat kajing temu ke bakongsan ke jungi wan si kalong magipan ya kajing kersya kakti kamon kakti kadiang na kadiang ka Jaintia Hills Autonomous District Council bahkan kersya yang Khasi Hills Autonomous District Council markani kai ajat syakakme kamdai kaba ja dangsya kadai kaba nadu handa hintha barkani kakta ya ka imlang kasalang ya ka culture ya ka dustur kiriti ijongi bat ngimpa ban penduk ban pendam ki dalai dai ruam kumtang ismo bad ka jingwan ka jungi shani hadin ni kendo iki bat mi somo ulai ba habay keren bat I mismo po saya kita ba nakakmat po samski jong iro ba ila airo ya kejingkula ba nakaliang Jaintia Hills Autonomous District Council kinsim kiya ikani ban kersyang ya ka jingtawa ka jong iro kumjo tin nakaliang ka jong iro nila pensngau hi nila keliru hato nakaliang jong ki kur kiwahe kur jong kari Jaintia kilawan na MCP di yaitu kilawan bat nagal yang jungi di om ngiru ni yatre rengkat bat ni support iki kumta ni kerman bat ni community baka AKA kebabha bat kebaklan kan mi nakaliang kajongki hagaju paporo nakaliang jonga ngalong ngabatu ka bos jong secretary jong ka sunjok nang sensyasnong kabri nyotra markaniru kala akta ini bar dang menin mensisni kami iskawai pat kaan bapmi nariang ka KHADC habedai bat kijaka kita haba kayadi kaytiet kayathok kayatar ba kim don borsho ki CM karang ba snong bat kiwai
Di kani ke company kawai kaan halor kawai pa. Ngem tiap kai ke jing tmu bat kanyalam she. Na ta kada ni na kaliang ke jong ni mentang. Na khasi health bat kumju ru na jati health ni aware. Iki beliau lejong kiba don pok ke beliau neutral. Na kaliang kesenjuk tirang bakor. Mana kaliang kesenjuk di no sensyar snong ke beliau neutral. Bangin yasno tilang hakni kejing dawa kejuni ba day ban penduk pendam kumi ini ke ba kta ya ka lawai jong kari bat kejat bundre keren jumi presiden jumi martani ka ajaj ka kami kam day tang peding jumi khasi dia ka kenthop ru ya gigaro dei halor kani nong rem bangi ngismo komen ya ka ba ibasnya bahang lang ila pensno ba ni don kam batle ya ka research halor kani ban penne ya kan ajat syaka kami hapdeng kini kilai kunpon ikasi dan dia bat garo bat nakal yang kejungi kejing mu kejungi minta tolong ba hak kini teu banwa bangin ya kundu yung chief minister but ya baru arbut ki deputy chief minister kejungi bagin yo ya kejing kershan bat kejing itu nakal yang government bahkan pensno begini kidai ki material society from all ini kilai tuli tribes nila pas ke village act moh la yo ya ka asan jong governor tekala long do ala long sna kejing dawa kejungi na ka KCDC kadai ban penne ya ka balak don ndai ban penduk ban pendam tingkat pasya je hilspat bangiwan mentah kalong baki ru kimbot ya kejo kebangi ngile hapo hasil program ini berap kita kata Sofia bati ting subke ilami nasional benda ban kinu yau si amudan brong di ma tombor syuat keluarga jo hang kaba iba al bla kum 10% jawab senduk ila batai sakmat nyawa dari Sofia halo kajingki win dari ismi halo dari simjaj now pa kebala kajingki win dari social media ro dari ismi kum kejaj beriu betul ko cekha beriu teblai bakamai ke hop yang kalau kena rem bagi pulang kuma tai thai ajaj ke kini ni lekat bala pen penek persa ni weru ya kur kijaj dan ka dorbar yo hekur hari lum centia berkepang ya ke isi dalam di bos tuan bagi trilang sinagi si kaman sikit yang kembang ladan pakai CDC penek persa ke riti itu story semjan ke kini ya weru ya ka JCDC bagi ni lek lang kunta hangba kalau we bagaimana longdian mandin tidak menjadi pengembang sosial profesional. Agak eksekutif komiti juga senyum election kia sekali dalam takkan ni. Wan mereka keban sekut tang aku hari ini di council borak ni. Andai shadow di board sarkar ani minsa in charge dengan DCA bal tepang dulu ba master halang bola deputy chief minister cek ini di board ke makam sedrong. Dang ba kalong kaan ke bane kalong kaan ke badan beniat pada banyada itu tiga dustur hampam ke jisum jai dengan dekat kami hoat nak kalian dia kesejuk dan misong tat ni misong klikti kalau ke jinja ke lawan bang sat tunjuk ini kita long jat kepada kabrinyo club rival kata ini misong klikti nilai be nilai persong perkat perdan dan kepada kelongdian mandian jong kurjai ke jengi bas kau itu kalau ba adu mentaru ni dangdon kajing itu ko buat ke SRT ke wakila ya di KPIL kalau kata bentaru ke sampai ke high court mentah begitu mau berpacem cara judge cara upah dan kita biar upah cuma sistem dia kata bentaru dan pereng kajingnya berkaca apa bagilah implement ini kamu ke high court Meghalaya Post.news